Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, amma ba'd. Buat langkah nyang peurtama, mari lé geutanyoe saban-saban tapujoe keupada Allah, nyang mana oleh Allah nibak malam nyang mulia raya nyoe mantong neubi keuseumpatan udeb, mantong neubi rahmat keu geutanyoe banmandum, mantong geubi tameusapat-sapat, tameuduek bak dayah Bustanul Huda nyang teucinta nyoe berarti. Keumudian, seulaweuet beuseurta saleuem mari lé geutanyoe putôh keupada sidroe pangulée geutanyoe, yaitu Baginda Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nyang mana oleh beliau ka neuba umat neuh dari alam jahiliyah menuju alam Islamiyah. Kemudian seulaweuet ma'assalam yaitu kepada al dan sahabat droeneuh, dan seulaweuet lom itu kepada ulama, baik itu ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin dan ulama tabi' tabi'un, tabi'un, tabi' tabi'un. Kemudian kata penghormatan ulôn tuan yang terutama sekali yaitu kepada abunda rohani geutanyoe bersama beserta umi. Seumoga tameulakée bak Allah, abu dan umi beudalam keuadaan sehat sabe, tameudoa bak Allah. Kemudian beuneulindungi lé Allah selalu siang dan malam. Kemudian kata keutakziman ulôn tuan lom yaitu kepada Abiya selaku Rasul Am itu di Dayah Bustanul Huda beserta umi. Kemudian kata ketakziman wal ikram ulôn tuan lom yaitu kepada Walid selaku naib daripada Rasul Am beserta umi. Dan kemudian kata penghormatan ulôn tuan lom yaitu kepada Ubayu beserta umi. Dan selanjutnya itu kata penghormatan ulôn tuan itu kepada dewan-dewan guru, baik dewan guru rot luwa maupun rot dalam. Baik itu dewan guru nyang seperjuangan ulôn tuan maupun di bawah ulôn tuan dan nyang di ateueh ulôn tuan. Kemudian kata-kata penghormatan ulôn tuan yaitu kepada santriwan. Pada santri, baik santriwan yaitu santri ureueng agam nyang rot luwa dan santriwati nyang na rot dalam. Nyang mantong neubeurnaung itu di dayah nyang teucinta nyoe berarti. Kemudian kata penghormatan ulôn tuan nyang terakhir yaitu kepada Teungku Protokol selaku itu pembawa acara nibak malam nyoe berarti. Jadi, malam nyoe adalah merupakan malam perpisahan. Peue malam perpisahan? Malam perpisahan ulôn tuan. Ho mantong pisah? Dari dayah rayeuk menuju ke dayah ubit. Nah, Kon meupisah sabe-sabe. Meupisah hanya untuk sementara. Mungkin di antara ureuëng droeneuh sang ramé hana neuturi lôn tuan. Ramé ju. Nah. Dan mungkin sebagian sigohlom ureuëng droeneuh jak u dayah mungkin kadang cit ka neuturi kadang. Kadang nan kalon idéh meulikat-likat idéh kan. Pane teungku nyan. Mungkin sebagian ka neuturi kadang. Sigohlom jak u dayah kadang. Jadi, nyoe perkenalan diri lé berarti. Ha? Hana ramé hana neuturi, ya. Pane teungku nyan, ha? Sang teungku nyan sang ban mantong jak beuet, ha? Sebagian, ha. Nyang baru-baru troh kadang, maka taperkenalkan diri. Jadi, nan lôn tuan adalah Teungku Andika. Na ramé inoe nan Teungku Andika? Sang na meudua inoe. Teungku Andika, asal musul yaitu tempat yang sebenarnya memang lahé di Langsa lahé. Lahé lôn tuan di Langsa, meunyoe asal gampông di Bantayan, Simpang Ulin, sapat ngon Abi Alur Nunang nyang ka geuwoe bak dayah droe keudeh, daerah Sungai Yu. Nyang keujeuet inoe berarti sebagian na kheun Teungku Langsa, sebagian na kheun Teungku Bantayan, ureuëng awai. Man di ureuëng awai nyoe berarti teumasok itu gurée-gurée tanyoe itu nyang ka neujok awai dilée, nyang ka neuwoe ilée berarti keudeh u dayah, nyang ka geujok amanah lé Abu. Nah. Kemudian, ulôn tuan troh keunoe berarti hana treb ban mantong inoe troh. Sang meunyoe na daerah hana treb, sang thon 2023 sang bèk na salah. Hana teuingat, karena ilôn geujak jok keunoe lé mak lé ureuëng syiek berarti geujak poh keunoe. Hana muphom man ka nyan. Geujak jok keunoe berarti, peue ka geujok dayah dari gampông. Karena lé geutanyoe berarti di Langsa berarti sekitar ubeuet sagai deh. Kemudian mak kandong awai meuninggai berarti. Jinoe mak berarti mak keudua. Kon dua boh mak, memang dua boh mak, tapi inoe mak keudua. Jadi mak kandong ka awai neucok pulang lé Allah. Kemudian itu geukirimlah ulôn tuan keunan u Bantayan. Man saboh pak keudeh u Bantayan. Ha? Hai ramé kamoe. Ha, kamoe berarti ngon mak awai berarti nam kamoe berarti. Ha, berarti mak jinoe saboh. Ha, berarti SD di Bantayan. SD di Bantayan. Kemudian tamat SD, nah, geuopor lom keudeh lé nèk itu almarhum, keudeh u Kota Langsa. Nah, MSN ideh berarti. Nah, dari Bantayan, dari Simpang Uling menuju Langsa ka geutik lom keudeh. Ka kirém lom keudeh berarti online. Ha? Kemudian, 3 tahun berjalan yaitu MSN. Kemudian lé ayah geukirém lom keunoe berarti. Nyan lam masa darurat. Nyan. Geukirém lom keunoe berarti bak dayah. Watèe kheun lé ayah, "Ayah neuk, droeneuh peusambông sikula atawa neujak beuet keudeh?" Sapat ngon Teungku Syakirin, ngon cék. Soe Teungku Syakirin duri? Teungku Syakirin. Ha, sang hana. Hai lôn turi Teungku Syakirin kana cék, ya. Teungku Syakirin adalah merupakan ubayu Teupie Mamplam alias ubayu daripada Abdul Halim atau ubayu ayah daripada Abdullah nyoe cit, kemudian daripada gurée nyoe bersama Teungku Abdul Latif. Ya. Jadi alkisah, alkisah berarti tingak lôn masa ubit-ubit bena salah. Alhamdulillah berarti di abunda berarti bak watée nyan, watée almarhum, watée meuninggai mak, sempat geujak keudeh u Langsa. Ubit gak salat jeunazah. Watée nyan gohlom ramé inoe di dayah. Mantong rumoh abu saboh, bilék saboh berarti, saban lagée tanyoe woe jinoe berarti. Ha? Rumoh saboh, bilék saboh berarti. Balée. Ha, neubeurangkat abu. Ha. Nyoe kon göt peugah, tingak teubayang. Teubayang berarti abu na neumeulangkah keudeh u Langsa berarti. Ha, itu neuseumayang salat jeunazah, yaitu mak lôn tuan. Ha, tingak lôn sang watée nyan bena salah ayah, Ayah Amin. Ha? Ayah Jilbé berarti neujak. Abah Sara Tubé. Watée nyan mantong muda-muda, mantong lajang, mantong ubé ureuëng droe berarti. Ilôn watée nyan mantong pakai pampers, daleh pih pampers watée nyan gohlom na. Ha? Mantong cék. Gohlom tu 3 thon siteungoh bena salah. Hana meusigoe beurangkat. Abu neubeurangkat berarti sidroe geuh ngon moto, kon moto Hiace, hana lom watée nyan. Moto Liberty. Na meunan eu moto Liberty? Ha, silop nyan pakai nyan Liberty nyang keu nyan. Moto Liberty atau moto Atra meunan lah nyang na. Masa moto Atra watée nyan geuék Abu. Lam ujeuen, awai trok Abu watée nyan dudoe troh peuté gurée-gurée laén. Hai toh gurée laén berarti ureuëng awai hana ramé. Ha? Al-Mukarram gurée-gurée tanyoe bersama, Abah di Sara Tubé, Walid di Rantau, Ayah Jilbé, ha? Ubayu, berarti, Abi Mahdi nyang ka neuba Allah, Allahummaghfirlah. Jadi hana meusigoe jak, awai trok Abu keudeh. Dudoe beureutoh para-para abah. Ha, kemudian adak neuwoe pih Abu, awai cit geuwoe. Lheueh neuseumayang neuwoe ju Abu berarti. Ha, berarti keusimpulan berarti Abu na neumeulangkah keudeh berarti. Nyan ka. Nyang khanduri. Khanduri lôn tuan gohlom? Ma sebagian? Geutanyoe, karena tanyoe jak beungoh woe seupôt, ha? Jak beungoh woe seupôt, malam ka teungeut. Pajan tameuteumé nyan, teumbeuet na. Ha, jangankan nyan berarti, nyang ka neumiet droe teuh teungeut watée taseumeubeuet. Jadi, malam nyoe kon malam peupisahan. Meuho tameupisah na. Jadi, bak saboh kisah, nyan cerita-cerita lôn tuan geujok dayah lé Abu. Kon hinoe di dayah. Mulai jarak jauh. Watée almarhum Umi neutelepon lôn tuan. Paih uroe raya haji watée nyan. Paih uroe raya haji, telepon lah di Umi. Pat Teungku Andika, Teungku Langsa, Teungku, kon Teungku Langsa, Teungku Bantayan. Dia ka tawoe Langsa, tapi Teungku Bantayan. Pat Teungku Bantayan, na di Aceh Teumieng, jauh that ke? Pike di Umi, di Bantayan. Ha. Nyang kisah geujok dayah ulôn tuan. Mungkin ureuëng droeneuh kadang sebagian ramé nyang hana teungku nyang bahwa lôn ka geujok dayah, kon meunan. Ramé sang meunan. Berarti lam tiba-tiba berarti ka ada perpisahan. Sebagian. Kemudian, watée neutelepon Dek Umi, neutueng dayah droeneuh. Lôn tueng, Umi. Oh, meunyoe neutueng, meunyoe meunan berarti neuwoe keunoe berarti. Meunyoe baru tawoe gampông, Umi, uroe raya tawoe gampông. Ah, hana masalah berarti. Ha, berarti meunyoe neutueng, neugisa keunoe lom berarti. Gét, Umi. Dan Abu pih ka neupreh teumpat. Hai baru trok keudeh tawoe berarti. Karena uroe raya hinoe berarti. Biasanya uroe raya keudua ka tawoe gampông keudeh. Ha, jadi tawoe lah dari di Tulang Cut menuju keunoe Bustan Huda. 5 minét sigohlom neubeurangkat Abu, alhamdulillah berarti meurumpok ngon Abu. Neukheun lé Abu berarti, "Droeneuh ka lôn jok teumpat." Ha, dayah. Lôn tanyong pat Abu, di Kota Langsa deh. Ha, nak saweue keudeh. Ha. Maka masalah nyan berarti Abu sigoe geujak, hana rupak lé berarti. Ha, neujak itu melalui Abah Saratubé atau Abu Paya Dalam, Abu Nasir. Ha, lôn cek lokasi dayah ini. Rupanya lokasi dayah daerah Beurandeh. Bak teumpat Papua deh, awak Papua ramé deh. Peue jeuet na awak Papua teuma? Awak kuliah, aneuk kuliah dum. Mah? Ha, awak Papua Nugini dum deh. Awak Batak. Ha? Awak Nasrani ramé deh kamoe deh. Ha, peuti awak nyoe mandum deh. Awak nyoe kuliah sagai, biasalah. Kok nyang meuneutap inan, habéh kuliah, woe gampông dia berarti. Ha. Berarti awak droeneuh meunyoe na rencana neujak, nak meurumpok awak Papua na ideh. Khusus ideh sagai na awak Papua. Jinoe siat. Dandang na hinoe kadang. Satu oh kadang, dak tarék ureueng nyoe berarti. Jak keunoe kadang. Ha? Lakée meudoa. Ha. Berarti teumpat dayah lôn tuan, yaitu di Langsa Lama nyang kecamatan. Berarti gampông Beurandeh. Meunyoe neutamong, rot likot Kapolres. Samping. Nah, mungkin inoe kadang sebagian. Na awak gampông ideh kadang Unsam, bah lupa Unsam. Atau Cot Kala Langsa berarti. Nah, gampông Beurandeh Dayah. Gampông Beurandeh Dayah, tapi dayah ka lom na. Watée lôn troh teuka keunan lôn tanyong. Nyoe Teungku pat dayah inoe? Dayah buta. Hai inoe gampông Beurandeh Dayah. Dayah pat? Oh, hana dayah inoe. Nah, gampông sagai Beurandeh Dayah. Nyang keu nyoe berarti dayah berarti. Ha, nyoe baru na dayah. Hai ka hana dayah, na dayah jameun ureueng jih. Sigohlom teudong Cot Kala Langsa, di sinan na dayah, hai dayah Balai Syek awai. Mah na muphom cit asal usul kok jih na dayah. Geupeuna gampông Beurandeh Dayah. Ka. Kemudian, meunyoe keu masalah naseuhat lôn tuan, ilôn pih kureueng seuhat. Tan hana teumpat lôn bri naseuhat keu ureueng droeneuh. Karena tanyoe tajak-jak woe, lagèe haba nyan cit. Cuman bacut peusan ulôn tuan berarti, Na peureulèe reuncana Abu Malem? Peureulèe sang? Mandum peureulèe, adak tanyoe peureulèe cit. Neumulang beujeumot. Nyang keu nyan. Nyang ka jeulaih. Bèk neuwoe-woe gampông berarti. Ha. Patéh amanah Abu. Ha? Patuhi, yaitu peue nyang ka geupeugah lé gurèe. Nyoe peureulèe beubagaih malem, beubagaih jeuet neubeuet. Ha? Salah saboh daripada tanyoe malem berarti beureukat ileumèe, beuna doa gurèe. Ha. Meunyoe geutanyoe berarti kana doa gurèe, insya Allah bagaih tateumé ileumèe. Hai adak droe teuh meunyoe teuga tamulang, bagaséh meurumpok ileumèe. Ha? Uroe-uroe malam tamulang. Ha? Mandum ileumèe kana, ka di luar jangkauan, ka di luar kepala berarti. Ka habéh ék takuasai mandum. Meunyoe peureulèe beubeureukat ileumèe, beumalém, beuna doa gurèe. Nyang peurtama. Nyang keudua, beuna doa ureueng syik berarti. Nah, lam arti kata, neupeuseunang até ureueng syik nyoe. Bèk kadang-kadang ureueng syik watèe ka saweue droeneuh u dayah keunoe berarti kadang-kadang hana meutupat pih, pat kadang. Ha, beda eunteuk kadang geupakat lé gurèe, keureuja kadang, nyang laén nyan teumasok takzim gurèe. Ha, nyan biasa tanyan. Cuma kadang-kadang watèe neujak bak cabang-cabang dayah, kadang-kadang hana lakèe idin ureueng droeneuh berarti. Hana lakèe idin keu hinoe dayah. Idéh bak mak, adakala bak ayah. Sehingga watèe geujak ayah keunoe berarti, "Ho ka sinyak lôn?" "Hom, hana rupat. Tang ka geuba lé gurèe pulan." Nah, bèk meunan. Nah, sama cit jih bantu gurèe cit, takzim gurèe cit. Nah, cuman beuna neubi haba. Ha? Beuna neubi haba bak mak atau bak ayah. Meunyoe peureulèe beubagaih malém, lakèe doa bak mak, ha? Lakèe doa bak gurèe. Pi bèk meudoa mantong berarti hana neumulang. Hase nyang nunggu. Ha? Gadoh meudoa sabe inan, doa inan bak meusin, meudoa sabe, "Ya Allah, neubi lôn beumalém, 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 beumalém." Ha, hase nunggu nyoe hana neumulang. Ha? Beuneumulang cit. Ha? Ngon amal, peue nyang ka neupeugah lé gurèe. Hase nafai malém, malém, malém. Nyoe hana neutunaikan, hana neuamalkan. Salah saboh bagaih jih neubeuet. Ha? Beuna doa daripada ureueng syik, ha? Doa daripada gurèe. Ha, neupeuseunang até gurèe, neupeuseunang até ureueng syik berarti. Kiban makna neupeuseunang até gurèe? Watèe geuyue mafai, neumafai, bèk neubantah. Watèe geuyue lé gurèe berarti neutaati. Ha? Peue nyang ka geuyue lé gurèe, baik itu dicong balèe maupun diyue, bèk meurasa ada geuh nyan barosa beureuju gurèe. Barosa beureuju gurèe. Ka geuyue bak geutanyoe berarti tanyoe inoe ka rajin gurèe cit. Bèk meunan. Ha. Kemudian,